Acha, ami khan regarding PM Kisan land seeding problem na, land seeding no thaka tu yes kuribole nimite etu video tu anise. Aru etu video tu khali PM Kisan land seeding no thaka tu yes kuribole nohoi. Hoile bi etu tu ekta combo pack type te moi loi kena anise etu video tu. Ki khali PM Kisan he nohoi kena alag scheme bi apni khan bishi lobole paribo, 10ta 15ta opor te scheme lobole paribo. Ekta kotha kobole mon ase ki ami khan hodai government ke bi blame nokuribo lage. Etia tu PM Kisan khan tu etu state laga scheme nohoi to, central laga scheme ase to. To state para to etu te sob te interfere kuribo naparibo. Etia tu na state para RTF sign kurina pothaile bi central para reject kura bishi ase. Etu FTO not process due to land not seeded nohoise koile bi Aadhaar ena kisim kisim ahibo. Etu para ami khan bi khali state government, hoi, ami khan la state government thila ase. Hoise koile bi khali etu ke blame kuribole kam nai de. Ami khan bi research kuribo lage. Ami khan nijor bi jana khan to aru najana khan ke bi kobo lage. To ami khan state government para to aru yate etu implementation ekdum bhal ekta di kena ase. Etu bi bishi manu najani na thakibo. Etu nimite aji etu video ani ase, moi yate sob dikhai dibo. Through etu video apni khan state government la hat para bi, side para bi, aru central la hat para bi scheme bishi pabo. Ena hoina PM Kisan tate land seeding no thaka bi etu la problem bi solve hoi jabo, jodi etu video la process follow kurise koile to. To ami khan chalo etia shuru kuribo. Etia yate koi ase nagafarmer.nagaland.government.in farmer registration and login, Nagaland State Agriculture Portal. Etu la matlab ki ase koise koile to na, etu la matlab ase na, ami koi ase, ami khan Naga manu kiman kheti kura manu ase, kiman jon farmer ase, etu ekta association type te ase, government la, etu te registered kuribo lage. Ketia etu te registered kuribo na, ena hoise koile ID pabo, identity ekta pai jabo, identity card. Ketia ami khan etu All Nagaland Farmer Association tate registered kuri lobo, etu piche te identity card pabo. Ketia identity card pabo, titya to hoise koile apuni to ekta farmer ase, legit farmer ase koi kena apuni proof kuri ase apuni nijor. Ena hoise koile to PM Kisan khan kile reject kuribo apuni ke? Ketia bi reject nokuribo. Aru yate kina hoina registered kuribo, ki ki lagibo, etu to ami khan age jabo. Etia sabo age jai kena. Etia ami khan yate niche te aise koile, yate sob para age etu ekbar puribo. Naga, etu ki koi kena ase? Nagaland State Agriculture Portal has been launched at nagalandfarmer.nagaland.government.in. It is an important initiative of Nagaland Agriculture Department in the state to benefit farming community. Na, ami explanation nidise koile apuni khan buji ase de, ami khan Naga manu khan bi English nubuja manu to nai de, iman komjor nohoi, moi jane, etu para koi ase. Now all the farmers can make nagafarmer.nagaland.gov.in farmer registration and login to enjoy benefit of various scheme and services meant for them. Na, apuni khan kiman jon farmer ase, apuni khan karne ki scheme, ki service ase, etu tu through yate register kurise koile apuni identity pai jabo, ena hoina apuni etu khan service tu lobo paribo, scheme tu lobo paribo. Na, in this article, we will even tell about schemes under Agriculture Department in Nagaland. Etia ami khan niche te jabo, niche te sabo de. Etia Institution of Nagaland State Agriculture Portal apuni khan pause kurina kuribi. Hoile moi yate etia niche te ahi ase. Etu sobse age etu. Etia next te ase list of schemes under Agriculture Department in Nagaland. Etu tu, etu te jodi ami khan etu farmer association etu te registered kuri kena ami khan to identity pai jabo, to identity card pabo de, Aadhaar card, PAN card nishina government para dibo apuni ke. Etu la matlab apuni to proof, etia to kheti kura manu koina. Ena hoise koile to apuni ki ki pabo yate scheme, etu khan sob apuni khan puribi, pause kuri kurina time jai ase. Ami to phat phat dikhai dibo, apuni khan etu puri lobi. Aru sabi, etia yate iman scheme pai ase, sabi. Aru niche te bi ase hobola, ki jane. Iman thaki ase, sabi. 15 nohoi kena 20 bi par hobo pare de, ami count kura nai. Etia apuni la mon te ekta question ahi thakibo. Yate tu PM Kisan tu likhi kena nai. Hoile bi etu manu tu ki hisab para PM Kisan la land seeding no thaka tu yes hobo koi ase. Etu bhabna kuri thaka thakibo pare. Oh, yate PM Kisan koina likhi kena nai. Hoile bi etu PM Kisan land seeding no thaka tu kina hoina yes hobo? Etu tu piche te ahi jabo tai nijor automatic. Etia ami khan sobse age sabo yate etu te kina registration kuribo. Etu la formula, etu la process sai lobo de. Etia apuni khan sob yate dikhi ase, ami khan niche te ahibo. Yate procedure na, tai la procedure kina kuribo lage etu. Apply in person, matlab etu offline kuribo de, office te jai kena. Etu apuni khan puri lobi de, pause kuri kurina. Time jai ase, moi phataphat jabo. Etu ase number 6 te ase, number 6 te ase etu. Etu sob pause kurina puri lobi. Etu sabi, etu ase de, Next te ase online process, apply through mykisan.com na. Etu sabi, etu khan ki ki ase, etu khan apuni khan bhal para sabi. Etia number 7 te ahibo, number 7 te ahise koile etu ase, etu sabi. Ena hoina etia yate last te sabi, applicants are advised to adhere to their respective state norms with respect to the land size. Etu de, etu ase de ami khan yate required documents te ahibo, niche te required documents. Etia PM Kisan la land seeding no thaka tu yes, etu bi hobole ase de. Etu Nagaland Farmer Association etu registered kurise koile etu la scheme under te toh PM Kisan toh include nai, exclude ase, exempt kurina ase. Hoile bi kina hoina pabo, etu bi moi kobo, chinta nokoribi. Etia ami khan yate sabo, sob pra age etu registration kuribole nimite ki lage koise koile toh, yate apuni khan sabo pare, etu land documents or survey number na, apuni khan buji thakibo. Etu kinaka banabo koise koile toh, Land Revenue Department te jabi apuni khan. Ena hoina tate mati ki ki nap measurement kura, etu mundal koi na ami khan toh, Nagamese pra koi na Hindi pra koi najane moi bi, hoilebi mundal mundal koa he huni thake ami toh mati nap kura khan ke. Etu khan ke bisari lobi, mati lobi. Etu piche te apuni la kheti kote ase, etu la spot location te jabi. Etu kheti tu kiman dangor ase, etu size measurement kuribi, nap kuribi. Etu piche te apuni khan etu court pra bi etu affidavit khan bi lagibo, etu khan sob etu khan likha baji kuribo. Etu Land Revenue Office te jabi, takhan pra ki process follow kuribole koi ase, etu follow kuri kena sob pra first etu land document etu ready kuribi. Ketia etu land document ready kuribo, apuni ke yate survey number pabo, tag number pabo na. Etu PM Kisan te tag number, katha number ki ki lage koi toh na, etu khan sob apuni ketia etu registration kuribo na, land documents toh tate ahi jabo. Khasra number, katha number, tag number, etu khan sob. Ena hoina land registration ID, etu khan bi sob etu. Ketia etu land tu hi etu registered kuribo na, etu office pra apuni khan ke etu land registration ID number bi pai jabo. Sob pra foremost step etu ase. Etu piche te etu la next te ase, aro ami khan ekta sabo yate, etu jua kali bi koise, certificate from headman or applicable authority. Apuni khan la village council nohole chairman pra ekta declaration dibo lage apuni ke ki apuni toh hoi genuine na legit farmer ase. Tai toh ami khan bosti la iman iman sal pra puila pra he aru tai toh kheti kuri kena aha, kheti kura manu farmer ase koina etu declaration dibo lage. Etu piche te next te ase number 3 te ahibo application form. Etu kut pra pabo apuni, etu Land Revenue Department pra pai jabo. Etu ase, etu la next te ase yate photo of voter identity card na, etu voter card etu lage. Etu piche te aro yate next te ase, etu te ase etu photocopy of passbook na, bank la passbook lage. Next te ase ration card, ration card lagibo. Etu piche next te ase applicant passport size photo. Etu piche te next te ase Aadhaar card. Etu khan lagibo, etu khan sob thik thak kuribi. Etu piche te hi apuni agriculture office te proceed kuribo paribo de. Etu khan documents nathaki kena na, etu khan documents nathaki kena apuni ketia bi etu agriculture office te jai kena, department te jai kena apuni proceed kuribo naparibo. Ketia apuni agriculture department te jai kena etu proceed kuri kena etu khan sob khotom kuribo na, enaka kurise koile apuni etu farmer association te registered kuribo paribo, ena hoina ID card pabo. Registered kuribo etu time te toh apuni toh mati pata ki ki sob thaki kena registered kuribo toh pass hobo toh na exam dia toh. Ena hoise koile toh apuni etu PM Kisan te na, etu PM Kisan te land seeding no, no thake na, etu no thaka toh na last te YES, yes ena hoi jabo. Etu karne chinta nokoribo. Etu sobse age etu kuri lobo lage dei. To ami aji video yate khotom kuribo. Etu bujise bhabi ase aru jodi iman te bi bujibo para nai koise koile toh ami ke etu messenger te ahi kena apuni khan anytime contact kuri kena aru more detail information lobo pare. Ena hoina ekta dangor khushi khobor ekta toh moi la side pra khushi pai kena janai dibo mon hwa toh ami khan Naga manu khan bi etia kunba kunba pra toh buji kena ahi ase. Moi la channel te kun kun engage kurina thaki ase, buji kena ahi ase. Etu pra etia toh sob land documents banabole khara hoi ase toh bishi khushi, thank you janai di ase de koi kena last te video yate khotom kuri ase. Sob manu bhal pra thakibi de. Cho, bye bye.